Lapo, ah? Nenek-nenek. Kilometer 280. Masih ini, aspal. Kalu nak motong tepi lagi, tu kan. Dia kode dia. Ambil. Oh, tapi dia nak motong, betul, betul. Baru 7 menit perjalanan kita dari Berarti ini pom bensin ni. Iya dah. Katik tali silang. Oh. Oh, masih 300 kilo kurang. 176 kilo. Palembang bolak balik masih betul. Separuhnya. Duluan tu kan. Baru kan. Ada apa lagi? bae, Bang, kiri, Bang. Kiri, Bang, terus, Bang. Tadi dah dapat lagi. 246. Sekitar, kalau nak di Lampung, 100 kurang 90 kan. 50 lagi ya. Miring, miring. Wai Kenanga, Terbanggi Besar. Terbanggi Besar apa? 20 menit kan nak dari Terbanggi Besar. 20 menit jalan tol ya. Ayo putih, Bang. Aku ambil. Santai nak ya.